Saya menggeluti di bidang usaha pembuatan miniatur ini di awal tahun 2015 dan sejak saya masih sekolah. Kalau inspirasi pembuatan miniatur pesawat dan miniatur mobil itu saya dari otodidak, dan saya suka banget di miniatur ini. Kesan pengerjaan itu ya ada yang sulit di proses pencetakan dan proses pemasangan stiker, dan pengecatan juga harus lebih rapih dan detail. Kalau bahan yang untuk digunakan itu adalah namanya resin fiberglass dan dicampur dengan cairan katalis dan untuk pengerasnya.